Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Luk, kdrêč 1, êlan 26 truh kơ êlan 38. Năm mlan êdei Aê Diê tiŏ nao yang adiê Gabriel kơ sa boh ƀuôn hlăm krĭng Galilê, ƀuôn Nazaret. Ñu nao kơ sa čô mniê êra bi mčuôp leh hŏng sa čô êkei, anăn gơ̆ Yôsep, hlăm djuê Đawit. Anăn mniê êra anăn jing Maria. Yang adiê mŭt sang ñu leh anăn lač: Hơ̆k mơak bĕ ih, ơ pô bŏ hŏng klei yuôm jăk, Aê Diê dôk mbĭt hŏng ih. Hmư̆ klei blŭ anăn, Maria rŭng răng leh anăn êmuh hjăn păn: Si jing klei kkuh snăn? Yang adiê lač mtam: Ơ Maria, đăm huĭ ôh, kyuadah ih mâo klei yuôm jăk Aê Diê. Nĕ anei, ih srăng dơ̆ng tian kkiêng kơ sa čô anak êkei, arăng bi anăn ñu Yêsu. Ñu srăng jing prŏng, leh anăn arăng iêu ñu Anak Pô Ti Dlông Hĭn. Aê Diê srăng brei kơ ñu jhưng mtao Đawit ama ñu. Ñu srăng kiă kriê djuê Yakôp hlŏng lar, leh anăn ƀuôn ala mtao ñu amâo srăng tuč ôh. Maria lač kơ yang adiê: Si klei anăn dưi truh lĕ, kyuadah kâo jing mniê êra ênuah? Yang adiê wĭt lač: Ai Êwa Kpă srăng trŭn hriê ti dlông ih, leh anăn klei myang mơ̆ng Pô Ti Dlông Hĭn srăng guôm ih. Kyuanăn anak điêt ih srăng kkiêng jing kpă, leh anăn srăng iêu ñu Anak Aê Diê. Nĕ anei, Êlisabet čŭt ih, khă mduôn ăt ñu dơ̆ng tian kơ sa čô anak êkei msĕ mơh. Mâo leh năm mlan, kơ ñu yơh arăng lač jing mniê mplao. Kyuadah amâo mâo ôh sa mta mnơ̆ng Aê Diê amâo dưi ngă. Maria lač: Ơ nĕ anei, kâo jing dĭng buăl mniê kơ Aê Diê, brei Aê Diê ngă kơ kâo tui si ih lač leh. Leh anăn yang adiê kbiă đuĕ.